Azul fell-awen imferrǧen n terbaɛt n la JSK, ɣer la chaîne-nwen Info Kabyle TV. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Di tazwara, ad d-nini tarbaɛt n la JSK d tin i ɣ-d-isferḥen u terbeḥ s yiwen yiswi ɣer ulac zdat terbaɛt n CRB, anda neẓra tarbaɛt n CRB d yiwet n terbaɛt iweɛren s waṭas, u d tin i yeṭṭfen amḍiq amezwaru di talɣuɣa n Lezzayer. Ihi, ad d-nini nefreḥ aṭas aṭas imi tarbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel terbeḥ timlilit-agi u tewwi-d tlata tneqḍin. Donc, di la vidéo n wass-agi, ay atmaten, nebɣa ad d-nmeslayet ɣef les mises en demeure i d-ceggɛen aṭas n yimyuraren n terbaɛt n la JSK. U aṭas deg-sen i yessizdin la CRN i wakken ad d-awin tadrimt-nsen i ttalasen i terbaɛt-agi-na. Donc, akken nwala, Ben Ɛebdi iruḥ si terbaɛt n la JSK u iceggeɛ la CRN i wakken ad d-yawi ayen yettalas tedrimt. Syinna, atan ay atmaten, yerna-d Aḥmed Kerrum, ad d-yernu Doumbia ɣur-s daɣen. Akken daɣen i yella uɛessas ucebbak Yasin Sidi Ṣaleḥ. Donc, ala nettwali ay atmaten, wigi akk ḍelben i wakken ad d-awin lḥeqq-nsen i terbaɛt n la JSK, imi annect-agi d lḥeqq-nsen, d ayen ttalasen. U nwala la direction-agi am yal tikkelt teqqar-asen ad ken-nxelleṣ, ad ken-nxelleṣ. Ar tura nwala d acu ur yellin di les salaires. Donc, d annect-agi yeǧǧan imyuraren-agi ay atmaten ruḥen ɣer la CRN. Akken diɣen mazal ay atmaten aṭas imyuraren i mazal ad ruḥen ad d-ceggɛen les mises en demeure i terbaɛt n la JSK, malheureusement, xaṭer nenna-d d lḥeqq-nsen u ttalasen deg wannect-agi, imi nwala les salaires-nsen aṭas ay ur ttwariglin ara. Nwala le président Yazid Yaricen iḍelli mi d-imeslay, yenna-k fkiɣ-asen la prime n 25 millions imyuraren. Ur neẓri ara tura la prime-agi est-ce que ad tt-xellṣen, imi les salaires ur ttwaṭṭfen ara sɣur imyuraren. Rnun-asen les promesses n les primes-agi n les matchs. Donc, ur neẓri ara ay atmaten amek ad tt-tefru la direction-agi ar zdat akked imyuraren, xaṭer atan ala nettwali ala ssemɣaren tadrimt, ala ssemɣaren ayen ttalasen imyuraren-agi, mi lexlaṣ ulac d acu yellan, imi nwala Doumbia yettalas sin wagguren, aggur n novembre d décembre, tura ur ten-iṭṭif ara. Nwala Sidi Ṣaleḥ yettalas la direction taqdimt, u yettalas la direction-agi tajdidt terbaɛt n la JSK. Aḥmed Karum daɣen ay atmaten, kif kif, yettalas i la direction iɛeddan n Crif Mellal, yettalas i la direction-agi n Yazid Yaricen. Ar tura ulac d acu ṭṭfen di les salaires-nsen, d annect-agi i yeǧǧan imyuraren-agi i wakken ad d-ceggɛen les mises en demeure, u ad ḍelben lḥeqq-nsen si terbaɛt n la JSK. U neẓra akken lḥeqq-nsen, ma ruḥen à la commission de litige, lḥeqq-nsen à 100% ad t-id-awin, u la commission de litige tezmer ad ternu lxeṭiyat i terbaɛt n la JSK ɣef ccɣel-agi. Malheureusement, nwala imyuraren-agi ad ruḥen akk si terbaɛt n la JSK. Imi nwala Yunan Doumbia, ur d-tafeḍ ara imyuraren nniḍen ara yeṭṭfen la défense am Doumbia. Nwala Aḥmed Karum aṭas i d-ifka i terbaɛt n la JSK. Sidi Ṣaleḥ nwala amek i t-beddlen s Dduxa. U yerna d Sidi Ṣaleḥ i yesɛan aṭas les capacités, u i d-yefkan i terbaɛt-agi n la JSK. Imi ara nettwali la direction-agi, imyuraren akk i d-yewwi uselway aqdim Crif Mellal, bɣan akk ad ten-kksen si terbaɛt n la JSK. Syin ad d-qqimen imyuraren-agi n 200, 300 melyun, imi neẓra akken la masse salariale n terbaɛt n la JSK sulint am 3 imelyaren, imi amyurar yettaɣ 200 melyun, 250 melyun, annect-agi ar tura ulac wi t-ifehmen. U yerna ay atmaten, ma tuɣal ɣer la réalité, nwala timlilit-agi taneggarut anwa imarkin. D imyuraren-nni n 40 melyun. Ur nwala ara imyuraren-agi n 200 melyun, 250 melyun d acu d-xemmen daxel n ltiran. Akken i d-nenna daɣen, imyuraren ur ttwaxellṣen ara les salaires-nsen, rnun-asen ttpromin les primes de match. Donc, salayen les dettes i terbaɛt n la JSK wigi. Ur neẓri ara amek ara qablen akk annect-agi, neɣ ahat à la dernière minute ad tt-ǧǧen ad rewlen. Amir ad d-qqiment les dettes i terbaɛt weḥd-s. U wigad akken i k-yeqqaren daɣen, ad d-ttergamen di les commentaires am yal tikkelt, qqaren-ak akken kunwi d Crif Mellal i tettabaɛem, qqaren-d akken tarbaɛt n la JSK leɛmer terbiḥ tarbaɛt n CRB, ama deg umenzu n novembre, ama dihin di 20 août. D tidet, aṭas ay ur terbiḥ ara, ahat si 2004 ar tura ur nerbiḥ ara tarbaɛt n CRB. Mais ass-agi ma nwali tarbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel i irebḥen s CRB, s yimyuraren imecṭaḥ i d-yewwi Crif Mellal, xaṭer nwala Ben Saḥa ulac d acu d-ixdem daxel n terrain. Yettaɣ 200 melyun pour rien, ur neẓri ara d acu. Nekkni nettkritiki-d la gestion d la gérance, la direction-agi n Yazid Yaracen, ur d-nettkritiki ara Yazid Yaracen en tant que personne, xaṭer ur t-nessin. Nekkini d yiwen ur t-ssineɣ ara i wakken ad t-id-kritikiɣ, neɣ ad d-wteɣ deg-s, lameɛna wteɣ-d deg-s. Imi ur ssinen ara ad jirin tarbaɛt n la JSK, u wakken daɣen ay atmaten, mačči imi nerbeḥ timlilit-agi zdat le CRB dɣa kfan wuguren. Xaṭer nwala les dirigeants-agi d la direction-agi, la rennun ad ttprominin ayen umi ur zmiren ara ad xellṣen. La nettwali les salaires, ulac win i yeṭṭfen les salaires-ines complet, ahat anda xedmen axeṣṣar xellṣen-as i umyurar yiwen n salaire neɣ sin, gar tmanya neɣ 10 les salaires yettalas. Ara d-rnun les primes de match, xaṭer ur nwala ara tarbaɛt n la JSK anda tleɛɛeb s les primes de match, xaṭer ma nessaweḍ turart-agi anda amyurar ma ur s-tefkiḍ ara la prime de match ur ileɛɛeb ara, ur neẓri ara acu lmeɛna-ines. Imi ad s-takeḍ 200 melyun i waggur, ad s-ternuḍ chaque match, ad s-ternuḍ la prime de match 25 millions, i wakken ad k-d-ifk le rendement, sinon ur k-d-ittak ara le rendement. C'est malheureux, xaṭer tarbaɛt n la JSK mačči akka i tella ay atmaten, mačči akka i la gestion n terbaɛt n la JSK. Imi ay atmaten imyuraren akk i leɛben seg wul, i ileɛben ttaken-d le rendement daxel n terrain, u leɛben i terbaɛt n la JSK, ama d Ben Ɛebdi, ama d Riḍa Ben Sayeḥ, ama d Aḥmed Kerrum, ama d Sidi Ṣaleḥ. Nwala Doumbia, yettak-d le rendement meqqren di la défense n terbaɛt. Nwala ma yella ruḥen akka akk wigi, acu ara d-yeqqimen? Ay d-qqimen imyuraren yettaɣen 200, 300 melyun, di ltiran ulac d acu d-ttaken. Awet-as ad tekker imir, ma d tagi d tarbaɛt n la JSK. La nouvelle JSK-agi tebɣa la direction-agi n Yazid Yaricen. Ar dagi ay atmaten, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Nessaram-awen ass aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas.